Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла. Базонгӕ ут цыбыртӕй абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Рӕсугъд уалдзыгон бӕрӕгбон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта сылгоймӕгтӕн ӕстӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн. Сылгоймаджы ӕгъдауӕй дарддӕр ма ӕвдисынц хъару ӕмӕ фидар удыгъӕд. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ сылгоймӕгтӕ пресс-центр «Спутник»-ы фӕзуаты. Хъарм ӕмӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕйӕн нӕуӕдзастаздзыд сылгоймаг Тасойты Людмила сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ӕрвиты йӕхи быцъындатӕ. Рӕсугъд бӕрӕгбон, хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ уалдзыгон зӕрдӕйы равг. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цытджын мадзал сылгоймӕгты хсӕнадӕмон боны хӕдразмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕрбацӕуджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сылгоймаг стыр хайбавӕрд хӕссы республикӕйы райрӕзтмӕ, хъахъхъӕнынц культурӕ, традицитӕ ӕмӕ ирон сылгоймаджы фӕлгонц. Официалон хайы фӕстӕ бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕн балӕвар кодтой концертон программӕ. Паддзахадон театры зал абон йемыдзаг уыд алыхуызон дидинтӕ, мидбылхудт ӕмӕ уалдзыгон зӕрдӕйы равгӕй. Сылгоймӕгты ӕппӕтадӕмон боны хӕдразмӕ арфӕтӕ кодтой адӕймагады рӕсугъддӕр хайы минӕвӕрттӕн. Ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд сты ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Официалон хай райдыдта бузныджы ныхӕстӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан зӕрдиаг арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, сылгоймӕгты дунеон бон кӕй у хъармдзинад ӕмӕ сылгоймагӕн кад кӕныны бӕрӕгбон. Во все времена женщина в Осетии была символом мудрости, достоинства и хранительницей семейного очага. Сегодня мы говорим слова признательности всем женщинам, которые своим трудом и заботой делают нашу республику лучше, матерям и бабушкам, женам и дочерям, сестрам и подругам. Вы умеете сочетать в себе доброту и силу, мудрость и решительность. Вы проявляете себя в самых разных сферах – в образовании и здравоохранении, культуре и науке, в государственном управлении и общественной жизни. Ваш труд и преданность делу вызывают у нас глубокое уважение. Гаглойты Алан банысан кодта, республикӕйы фидӕн бирӕ бӕрцӕй баст кӕй у сылгоймӕгтӕ сӕ сывӕллӕттӕн цы хъомылад дӕттынц ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгты ног фӕлтӕры куыд хъомыл кӕнынц, ууыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай хъарм арфӕтӕ ракодта нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ сӕ райгуырӕн бӕстӕ иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты цы сылгоймӕгтӕ хъахъхъӕдтой, уыдонӕн. Самые сложные, судьбоносные моменты истории женщины Южной Осетии проявляли стойкость и огромную силу духа. Были главной поддержкой для защитников Алании. Мы никогда этого не забудем и всегда будем вам благодарны. Низкий поклон женщинам, которые сегодня вместе со своими боевыми братьями отстаивают право на мирную жизнь в зоне специальной военной операции, кто поддерживает наших воинов в тылу и в семьях. Ваше участие и забота – самая дорогая ценность. Вы придаете нашим бойцам силы и укрепляете дух. Уӕ зонд ӕмӕ фӕразондзинад уын ӕххуыс кӕнынц зындзинӕдты сӕрты ахизынӕн, рӕдау зӕрдӕ ӕмӕ аудындзинад та хъарм кӕнынц уӕ уарзон адӕмы. Ӕгӕрон хайбавӕрд хӕссут нӕ республикӕйы рӕзтмӕ, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ, уӕззау дугмӕ рӕстӕг уӕ бон дӕр зонӕм ӕй тынг дзӕбӕх, зӕрдӕхсайд стут. Бирӕтӕ рыстзӕрдӕ сты абон, ӕнкъардзӕрдӕ. Фӕлӕ бирӕ хатт равдыстат уӕ тых, бирӕ хаттӕй фенын кодтой Ирыстоны сылгоймӕгтӕ, куыд хъӕуы уарзын бинонты, куыд хъӕуы хъомыл кӕнын ирон хъайтарты. Ӕмӕ куыд ирон мад мӕ фыды хъӕбул дӕр, куыд ирон хъӕбулты фыд дӕр, куыд ирон бинонты хистӕр дӕр ӕмӕ куыд нӕ паддзахады президент дӕр. Афтӕ мӕ сӕр уӕразы къул кӕнын, иу хатт дӕр ма уынаффӕ кӕнын уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Мидбылхудтӕй уӕ сӕрд рӕсугъдӕй куыд кӕнат, мӕ мах дӕр куыд цин кӕнӕм, ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг уын, кӕй нын ыстут, уый тыххӕй. Сылгоймӕгтӕн стыр лӕвар уыд бӕрӕгбонон концерт. Республикӕйы хуыздӕр ансамблтӕ ӕмӕ артисттӕ бацӕттӕ кодтой хъарм ӕмӕ рӕсугъд номыртӕ. Бӕрӕгбонон мадзал фӕцис, фӕлӕ рӕсугъд зӕрдӕйы равг баззад ӕрбацӕуджыты зӕрдӕ. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнцой бонтӕ, хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъарм мысинӕгтӕ. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан телефонӕй ныхас кодта Абхазы Республикӕйы президент Бадра Гумбаимӕ, Абхазы уӕлдӕфон тыгъдад дронтӕ кӕй халынц, уый тыххӕй. Гаглойты Алан ацы инциденты тыххӕй равдыста йӕ ӕнӕразыдзинад ӕмӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстон лӕмбынӕгӕй йӕ хъус кӕй дары уавӕрмӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр кӕй сты фсымӕрон республикӕ ӕмӕ адӕмы фарсмӕ. Дипломатон мисси равдыста Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн хъарм ахастытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Республикӕ Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов абон Уӕрӕсейы президент Владимир Путины номӕй арфӕйы фыстӕг фӕхӕццӕ кодта Хуссар Ирыстоны президенты цардӕмбал Уалыты Иринӕмӕ. Уымӕй дарддӕр ма паддзахады сӕргълӕууӕджы цардӕмбалӕн раарфӕ кодтой Михаил Мишустин ӕмӕ Бадра Гумба дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахмедов Уӕрӕсейы къухдариуӕгады номӕй арфӕ ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы цардӕмбал Уалыты Иринӕмӕ сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн. Марат Кулахметов сӕрмагондӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путины арфӕ ныхӕстӕ загъта Уалыты Иринӕн. Уважаемая Ирина Шатаевна, поздравляю вас с Международным женским днем. Этот замечательный весенний праздник наполнен самыми добрыми, искренними чувствами любви и нашей благодарности женщинам, которые бережно хранят тепло семейного очага, щедро дарят близким сердечную заботу и внимание, а также играют важную роль в общественно-политической жизни. От всей души, Ирина Шатаевна, желаю вам крепкого здоровья, благополучия. Пусть ваши заветные мечты обязательно сбываются. С уважением, Владимир Владимирович Путин. Спасибо большое. Так, и Владимир Владимирович Путин, я хочу передать вам цветы. Спасибо. Уымӕй дарддӕр ма Мурат Кулахметов Уалыты Иринӕмӕ фӕхӕццӕ кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины арфӕйы фыстӕг, загъта йын ӕппӕт хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов Уалыты Иринӕйӕн йӕхи номӕй дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта ацы уалдзыгон рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн. Абхазы Республикӕйы президент Бадра Гунба дӕр раарфӕ кодта Уалыты Иринӕйӕн сылгоймӕгты бӕрӕгбоны цытӕн. Уважаемая Ирина Шутаевна, примите самые искренние поздравления с Международным женским днем 8 марта. Этот светлый весенний праздник неизменно ассоциируется с теплом, добротой и искренней заботой, которые женщины дарят своим близким и всему обществу. Женщины Осетии во все времена славились своей красотой, достоинством и мудростью. И эти качества по праву вызывают глубокое уважение. С уважением, президент Республики Абхазия Бадра Гунба. Арфӕйы фыстӕджытӕ ноджы хуыздӕр ӕвдисынц, нӕ бӕстӕтӕ чи иу кӕны, уыцы хӕларадон бастдзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та ахӕм хъӕлдзӕг ӕмӕ бинонты чи иу кӕны, ахӕм бӕрӕгбӕтты. Четкъуты Регина, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта хъӕдкуыстгӕнӕн завод «Алания лес» ӕмӕ федта кондады архайд. Куыстуаты сӕргълӕууӕг Босыкты Владимир бамбарын кодта, Уӕрӕсемӕ кӕй ласы хъӕдӕрмӕджы стыр парти. Заказ нӕм ис 12 уӕзласӕн машинӕ. Знон арвыстам дыууӕ уӕзласӕн машинӕйы, ноджы дыууӕ та сты ласыны ӕввонг. Цӕттӕ кӕнӕм продукци дӕр. Ныридӕгӕн нын бадзырдтӕ ис цалдӕр компаниимӕ продукцийӕ ифтонг кӕныны тыххӕй. Фӕнды мӕ банысан кӕнын, уыдон ныридӕгӕн тынг хъӕугӕ кӕй сты Уӕрӕсейы, банысан кодта Владимир. Куыстуаты кусы 20 адӕймагӕй фылдӕр, куыст цӕуы хорз ӕмӕ ницы цӕлхдуртӕ ис сӕ куысты. Хицауады сӕрдар раппӕлыд компанийы куыстӕй. Через 2 месяца мы выйдем уже на проектные мощности, я так думаю, по мебельному щиту. Сейчас, в данный момент, мы уже на проектной мощности по пиломатериалам, по сухой обрезной доске бука. В данный момент мы вот эту партию тоже отгружаем в Российскую Федерацию, в Москву и в Северную Осетию. У нас сейчас два покупателя. Один крупнейший в России покупатель пиломатериалов – это Вудсток. Не в России, а он в СНГ крупнейший. И один крупнейший тоже в Северной Осетии покупатель – это Ирлес называется. Аналоги с нашей Алания Лес. С Ирлесом мы работаем уже давно, он у нас такой надежный партнер, но у нас появился еще один альтернативный партнер, не альтернативный, а дополнительный партнер Вудсток. Мы очень рады этому сотрудничеству, они тоже очень рады, они давно у нас просят, просят лес. Сколько человек у нас трудоустроено? А у нас сейчас 64 человека трудоустроено. У нас сейчас заказ на 12 фур. 6 фур Ирлес, 6 фур Вудсток. Это первая партия, они говорят. Они хотят заказывать 6 фур в месяц. Вообще у них вот такая потребность. Вот первую партию мы послали 2 фуры вчера. И вот одна фура здесь. Следующие, они вернутся сразу, мы грузим опять 2 фуры Ирлесу. Эта фура, мы сразу 2 фуры грузим опять Вудстоку. Все они здесь у нас уже готовые. По ходу мы пилим, по ходу мы сушим, заготавливаем лес, работаем. И налаживаем наше тайваньское оборудование, которое существует. Итальянское и тайваньское у нас оборудование. И вот мы его налаживаем, ждем специалистов, мы его пока подключаем, расставляем, сами собираем своими силами, но налаживать, подключать уже шеф-монтаж делать будут они, специалисты из Москвы. Нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ ӕвдисынц хъару ӕмӕ цыфӕнды уавӕрмӕ дӕр цӕттӕдзинад, хъахъхъӕнынц Уӕрӕсейы цымыдистӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ӕмӕ хъуыддагӕй ӕвдисынц сӕ патриотизм. Пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци, дзырд цыд нӕ дуджы сылгоймаджы бынатыл, цы стыр хайбавӕрд хӕссынц царды алы сферӕмӕ дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ бӕстондӕрӕй. Сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Хайад дзы райстой, райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕнын сӕ царды сӕйраг нысан кӕмӕн сси, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Ацы хъӕбатыр сылгоймӕгтӕ ӕрвылбон дӕр хӕссынц бӕрнон уынаффӕтӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынц ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Пресс-конференцийы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уыдысты медик ӕмӕ волонтер Гобаты Азӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хистӕр прокурор Елбачиты Лиана ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ юридикон куысты управленийы сӕргълӕууӕг дӕлбулкъон Цыхуырбаты Миланӕ. Желание стать прокурором ко мне пришло еще будучи студенткой юридического факультета. Мы проходили практику, нас отвели в суд для того, чтобы мы поприсутствовали на судебных заседаниях. Мы долго ждали, пока явятся стороны. Однако в силу каких-то причин процесс был отложен. Мы с однокурсниками решили провести процесс сами. На этом процессе я тогда уже, ну, у меня была симпатия к этой профессии, и я решила на этом процессе быть прокурором. И так получилось, что мне понравилось на этом процессе быть прокурором, представлять обвинение. И после этого как-то вот идея зародилась. Гобаты Азӕ истори зоны Хуссар Ирыстоны алы цӕрӕг дӕр. Уымӕн йӕ фырт сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ сусӕгӕй куы ацыд, уӕд мад дӕр ацыд йӕ фӕстӕ. Азӕ уӕд кусын райдыдта медицинон хойӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕны службӕ фронты. Кӕд йӕ фырт фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт, уӕддӕр Азӕйӕн хӕстон лӕппуты ныууадзын йӕ бон нал баци. Дыккаг бон командир ссыдис, мӕм не загътой, что так и так какая-то женщина приехала, мать вот такого такого-то. И он ко мне подошел, мама, ну да, переживут, все там нормально, все хорошо. Мама вторая спокойненько, Стӕй йӕ зын афтӕ зӕгъӕн, визуны мадзал любой фронты дӕр хъӕуы байдау медиктӕ. Мӕ зӕрмӕ медиктӕ хъӕуы. Мы там с удовольствием, да, конечно, если как вы согласитесь, мы как только будем рады. А потом дӕр сыхъуыди, ну, мазан, давайте, я говорю, если можно, говорю, законтрактуйте меня. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй се рвылбонон вазыгджын куыстӕй иууыл ахадгӕдӕр у къухты бафтгӕ фӕстиуӕг. Уый у сӕ фыдӕбон ӕмӕ сӕ куысты сӕйраг хӕрзиуӕг. Сӕйраг та у кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын ӕмӕ цыфӕнды фарстытыл дӕр конструктивон ӕгъдауӕй уынаффӕ кӕнын. В общении с иностранными коллегами пол не имеет никакого значения. Главное – это умение договариваться. Женщинам это намного удается намного легче и быстрее, а когда дело касается спасения человеческих жизней, оказания помощи, эти качества очень сильно помогают. Лично мне, как вот девочки сказали, мне тоже как бы, ну, очень легко работать с мужским полом. Журналисттӕ ма бацымыдис кодтой, куыд сын бантысы службӕ ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы бинонтӕн лӕггад кӕнын дӕр. Ну, по-моему, уже куысты уыцы напряжение, как вот тут командуешь ты, вот Сильная. Вот ты домой приходишь, мада уже фирувай, что кусада вихажер да да уже лично моя нафта уже немножко вам голос свои. Дома уже тоже команде. Во мастик захан боян хин ирн шаман кар или шаман любит кан. Мад уже подсознание, спасибо хиш собр кан боян. Не только в работе, вообще по жизни. Я считаю, что женщина всегда должна оставаться женщиной. И самая главная миссия женщины – это сохранять домашний очаг. Естественно, иногда сложно бывает переключаться, особенно когда какие-то эмоциональные такие сложные моменты бывают на процессах, на работе. Но я стараюсь переключаться и не показывать дома, что вот у меня вот какое-то напряжение было или что-то. Я кардинально меняюсь, когда я прихожу домой, потому что когда дети меня ждут, я прихожу уже радостная, и полностью меняется и подход ко всему. Я думаю, что за пределами МЧС можно и побыть и слабой женщиной, нежной, доброй, любящей, какой я являюсь дома с семьей, с детьми. Пресс-конференцийы кӕрон йӕ хайад исы Табӕхаты ӕвзонг чызджытӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты куыстмӕ чи балӕууы, уыдонмӕ. Любая профессия у тебя должна родиться в сердце, я так думаю. Если ты не будешь любить свою профессию и не будешь уважать свою профессию, вот, по-моему, потом, потом хорошо работать, я так думаю. Фӕлӕ все-таки сылгоймаг хъуамӕ уа слабый пол, куыд ӕй хонынц нӕлгоймӕгтӕ, хъуамӕ уа фӕлмӕн. Ацы сылгоймӕгтӕ ӕрвылбон дӕр ӕвдисынц фӕлмӕндзинад ӕмӕ сӕ уӕззау куысты быхсынад. Ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй ссарой рӕстӕг хъармдзинад ӕмӕ циндзинадӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дуне ӕнӕ хорз адӕм нӕу. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр хауынц 98-аздзыд Тасойты Людмилӕмӕ. Уый йӕхӕдӕг дӕр ӕвдисы ахӕм дӕнцӕг. Къуымбилтӕ бынӕй бийы алыхуызон дзаумӕттӕ, йӕ зӕрдӕмӕ ӕрыгонӕй цы уарзон микӕнинаг цыд, уый абон дӕр дарддӕр кӕны. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хӕстонтӕн бийы цъындатӕ. Хуссар Ирыстонӕй сын хъарм ӕмӕ аудындзинад хӕсгӕ. Тӕбын ӕлхӕны йӕхи пенсийӕ. Людмилӕимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела, ӕмӕ йын бакӕсут йӕ репортажмӕ. Тасойты Людмилӕ ныр дыккаг аз сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ӕрвиты йӕхи быд цъындатӕ. Бавӕры сӕ йӕ уды хъармдзинад, йӕ аудгӕ ахаст ӕмӕ уарзондзинад ӕвдисы фронты чи тох кӕны, уыдонмӕ. Ныридӕгӕн сбыдта 150 фӕлыстӕй фылдӕр къуымбил цъындатӕ ӕмӕ карз зымӕгон уазалӕй хъарм кӕнынц ӕфсӕддонты. Уый тыххӕй йын зӕгъынц зӕрдӕбын бузныджы ныхӕстӕ. Уырдыгӕй рарвыстой. Спасибо, кӕд ма дӕм удыгасӕй сӕвӕрдтам дын дӕ лӕггад бафиддзыстӕм. Хауыл фӕхъуыды кӕнынмӕ мӕ цъындатӕ рӕвдздӕр куы асӕттӕуиккой мӕ сӕ куы арвитин, ауыл тыхсын байдайын. Тасойты Людмила дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ бахӕссы йӕ цъындатӕ. Уырдыгӕй та сӕ гуманитарон ӕххуысимӕ арвитынц бынатмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ацы ахуырадон уагдоны ӕхсызгонӕй райсынц, ӕххуыс ын кӕнынц, сӕ бон цы у, уымӕй. Хорз зонынц, йӕ пенси зынгӕ хай кӕй хардз кӕны тӕбынтӕ ӕлхӕныныл. Сӕ ахуыргӕнджытӕ куыд дзӕбӕх сты, продукттӕ мын сывӕрдтой, кӕрдзынтӕ мын сывӕрдтой, хойры фыдазы нӕу. 3 минымӕ мын ӕрдӕг ӕхсад ӕррадтой. Мӕ сӕ кӕмӕдӕр радтой, цӕмӕй мын тӕбынтӕ ӕрхӕссой. Кӕнӕ мӕхимӕ ницуал уыди. Мӕ сӕ кургӕ нӕ кодтон, комгӕ дӕр сӕ нӕ кодтон. Тасойты Людӕйыл цӕуы 98 азы ӕмӕ цӕры Цхинвалы районы Рустауы хъӕуы. Кӕддӕр ын йӕ зӕрдӕ рухс кодтой йӕ бирӕнымӕц бинонтӕ, фӕлӕ абоны бон хъысмӕт иунӕгӕй ныууагъта. Бавзарын ын кодта бирӕ зындзинӕдтӕ. Ӕрвылбон дӕр йӕ бийӕн дзаумӕттӕ сисы, цӕмӕй йӕ къухы хъармӕй рӕвдауа раззаг рӕнхъыты чи исы, уыдоны. Ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны хӕстмӕ ног фӕлтӕр цъындатӕ арвитыныл. Фӕстӕдӕр та йӕ фӕнды ӕрмкъухтӕ сбийын. Уже создавать культуру 179 пъарайы. Мӕ сӕ хъуамӕ 200 бакӕнон. Ей фӕстӕ перчаткӕтӕ кӕнын хъуамӕ райдайон лӕппутӕн. Тӕрхон сӕ къухтӕ уазал кӕнын сӕ нывонд. Нӕ репортажы сӕйраг хъайтары ныфс ис, цы уӕлахизмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ууыл тагъд рӕстӕджы кӕй сӕмбӕлдзӕн. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ нана йе нӕниздзинадӕй нӕ хъаст кӕны. Йӕ иунӕг низы хатт у хъусӕй ӕвзӕр кӕй хъусы, уый. Хӕдзары куыстытӕ иууылдӕр кӕны йӕхӕдӕг. Ӕмӕ уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ йӕ хӕстӕ фылдӕр кӕндзысты. Та иу ран бадын мӕ фӕлмӕсын, куыстахуыр дӕн мӕ фӕлмӕсын. Сӕрды дӕ сахарадонмӕ босаммӕ бандоныл сбадынмӕ афтӕмӕй архайын. Искӕмӕй ракурун, сӕмӕ хъуамӕ ракурун. Картоф ерын ӕлхӕнгӕ бакодтон тауинагӕн. Хъуамӕ байтауон, уӕдӕ. Уарзы ма чингуытӕ кӕсын, райсы сӕ библиотекӕйы, лӕмбынӕг йӕ хъус дары дунейы цӕуӕг хабӕрттӕм. 98-аздзыдӕй ххуыс нӕ куры, йӕхӕдӕг лӕггад кӕны фылдӕр, ӕмӕ уый у нӕ адӕмы ӕцӕг удыгъӕд ӕмӕ удварн. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4 градус уазал уардзӕн мит. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 1 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус уазал. Знауыры районы бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 2 градус уазал. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 0 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.